Meira þarf að hafa fyrir hverri björgun nú en áður eftir jarðskjálftana í Tyrklandi, segir Íslendingu sem er við björgunarstörf. Yfir 23.000 hafa fundist látin þar og í Sýrlandi. Ráðherrar í ríkisstjórninni fengu kaldar kveðju frá Eflingarfólki sem mótmælti við ráðherrabústaðinn í morgun. Forsætisráðherra var sakaður að hafa svikið kjósendur sína. Bankastjóri Íslandsbanka býst við töluverðum samlegðaráhrifum af samruna við Kviku. Þá yrðu hagræðingaraðgerðir óhjákvæmilegar. Stóru viðskiptabankarnir þrír högnuðust rúma 42 milljarða króna í fyrra. MND-sjúklingar þurfa að bíða of lengi eftir viðeigandi aðstoð á heimilum sínum, segir formaður MND á Íslandi. Aðstandendur beri hitann og þungan af biðinni á meðan. Sjöundubekkingar í Selásskóla í Reykjavík voru hlutskarpastir í stuttmyndakeppninni Sexunni sem haldin í tilefni af viku 6. Nektarmynd, tæling, slagsmál og samþykki voru þemu keppninar í ár. Gott kvöld. Enn er verið að bjarga fólki úr rústum húsa þó að á fimmta sólarhring sé frá jarðskjálftanum miklu í Tyrklandi og Sýrlandi. Örvænting fer vaxandi meðal þeirra sem að eftir lifa. Vonir fara sífellt dvínandi að finna fólk á lífi í rústunum. Þó var nokkrum bjargaði í Tyrklandi í nótt og morgun eftir fjögurra sólarhringa vist. Spænst björgunarlið bjargaði meðal annars tveimur börnum og móður þeirra í borginni Nurdagi. Þá var 15 ára stúlku bjargað í Karaman Maras. Stjórn, senni, stjórn. Magnum mu? Double çikolatalı mı olacak? Beyaz çikolatalı mı? Hadi bakalım. Olumsuz. Og tilfinningarnar voru miklar þegar 17 ára pilti var bjargað í borginni Gaziantep. En þetta eru undantekningar. Þeim sem finna slátnir fer sífellt fjölgandi og fólk sem bíður eftir fregnum af afdrifum ástvina sinna að verða úrkula vonar. Og stjórnvöld fá sinnskerf af gaggríni. Dalga geçir gibi Cumhurbaşkanı diyor ki hesaplarına 10.000 TL. 10.000 TL asgari ücret şimdiki. Kime yazacak 10.000 TL? Biz parayı ne yapacağız biz şimdi? Canımız yanmış. Ben burada dayımın çocuğu vefat etmiş. 10.000 TL, 20.000 TL ben ne yapacağım? Ben şimdi bu saatten sonra... Deprem değil. Aha. Adeta depremden daha felaket. Aha. Hiç görünmemiş, bugüne kadar yaşanmamış bir felaketle karşılaşıyor. Þetta eru miklar hamfarir sem hafa ekki sést áður, sagði þessi maður. Það er rétt, þetta eru gríðarlegar hörmungar. Hversu margir eru taldir þurfa á aðstoð að halda? Þær tölur eru töluvert á reiki en það er ljóst að skjálftin hefur áhrif á milljónir manna. Sameinuðu þjóðirnar metaða meðal annars þannig að vel á 7 milljón séu heimilislausar af völdum skjálftans bara í Sýrlandi. Og það hefur fjöldi þjóða boðið Tyrkjum aðstoð en alþjóðastofnanir hafa mest seint aðstoð til Sýrlands, aðalega Rauðikrossinn. Svo reyndar sendu Sameinuðu þjóðirnar sína fyrstu sendingu í gær. Reyndar hefur aðgengi verið svolítið takmarkað að Sýrlandi og aðeins verið að opnast. En Sameinuðu þjóðirnar hafa engu að síður verið gagnrýndar töluvert fyrir að hafa verið seinar til að senda aðstoð til Sýrlands. Þarna kom, heyrðum við áfram og hefur komið fram mjög hörð gagnrýni á yfirvöld í Tyrklandi, ekki síst er þó að forseta. En hafa yfirvöld í þessum löndum tveimur brugðist eitthvað við? Já, Erdogan, forseti Tyrklands, var nú frekar auðmjúkur í ávarpi í dag, viðurkendi að of fáir hefðu sinnt björgunarstörfum sérstaklega til að byrja með. Meðan Bashar al-Assad, forseti Sýrlands, hann ákvaða beina spjótum sínum frekar að Vesturlöndum. Við skulum aðeins heyra og sjá hvað þeir sögðu. Depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerimizin yakınları itibariyle söylüyorum. İnşallah bu binaların hepsini bir yıl içerisinde yetiştirmekte kararımız var. Çadırlarda kalmayan, kalmak istemeyen vatandaşlarımıza da
بأن الغرب أعطى أولوية للسياسة على الحالة الإنسانية بس هذا الكلام غير صحيح لكي يعطي أولوية لحالة على أخرى لابد أن تكون كلا الحالتين موجودتين ولكن الحالة السياسية موجودة الحالة الإنسانية غير موجودة بالضبط. Nú áttu til Tyrklands þar sem íslenska björgunarteymi er. Hvert er hlutverk þess núna? Það er að samræma björgunarstörf. Núna hafaði komið á nánara samstarfi með tyrkneskum almannavörnum en teymið hefur líka verið að sinna verkefnum eins og að fara með fjölmiðlamenn á ákveðin svæði og liðsina stjórnstöð almannavarna. Það eru verkfræðingar í teyminu sem hafa verið að skoða skemmdir og orðið vitni að gríðarlegum skemmdum. En aðgerðastjórinn í teyminu segir að nú megi búast við að björgunarstarf í Tyrklandi verði með töluvert öðrum hætti en það hefur verið hingað til. Við erum ennþá, það ennþá lífbjörganir gangi í borginni, þeim hefur þú fækkað töluvert frá því síðustu daga. Þannig að við þurfum að hafa bara meira fyrir hverju björgum fyrir sig og þær eru færri. Það þarf að fara svona, að hafa meira fyrir leiturfasa, það er að nota myndavélar og hérna hljóðnefna og hluta og annars lýtt þess að hérna leita í rústum. Það var alveg ótrúlega mikið skemmt. Ég veist að og yfir 90% af allum byggingum hafa verið skemmtar. Og ég sá að það þegar það tók að dimma það var ekki ljós í einu einasta húsi. Við kerðum í gegnum eldra hverfi í bænum og þar voru byggingar sem voru alveg fallnar saman. Svo sáum við líka byggingu sem hafði farið til hliðar. Þannig að við sáum gólfhluti byggingu sem var alveg upp á rönd og hús sem leit kannski að sumleita alltaf í út nema það var hennilega á hliðinni. Þannig að við séð allar tegundir af mjög slæmum skemmtum hér. Og aftur hingað þeim. Lögreglan á Norðurlandi Eystra hefur lokið rannsókn á skotárásamálin á Blönduósi í ágúst. Kona á 60-aldri og byssumaðurinn létust í árásinni og eiginmaður konunnar særðist illa. Lögregla segir að maðurinn hafi farið inn ólæstar dyr á heimili hjónanna vopnaður afsagaðri haglabyssu. Hann yfirgaf húsið og eftir orðaskipti utan dyra skaut hann eiginmanninn í kviðinn. Þá fór hann aftur inn í húsið og skaut eiginkonumannsins í höfuðið og lést hún samstundis. Eiginmanninum og syni hjónanna tókst að yfirbuga byssumanninn sem einnig reyndist vopnaði veiðihníf. Réttarkrufning hefur leitt í ljós að dánarorsök hans var köfnun vegna þrýstings á háls og brjóst. Félagsmenn Eflingar komu saman við ráðherrabústaðinn í Tjarnargötu í morgun og kröfðust þess að ráðherrar stæðu við pólitíska ábyrgð sína. Forsætisráðherra var sakaður að hafa svikið kjósendur sína. Verkfall 300 starfsmanna á sjö hótelum í Reykjavík hófst í vikunni og næstu viku leggjaði líkindum 500 starfsmenn á hótelum í höfuðborginni niður vinnu. Þá hefst einnig verkfall 70 bílstjóra Samskipa, olíudreifingar og Skeljungs. Eftir stuttan fundi inn og í morgun hélt Eflingar fólk að ráðherrabústaðnum við Tjarnargötu. Formaðurinn brýndi sitt fólk og sagði að nú væri komið tími til þess að ráðherrarnir stæðu skil á sinni pólitísku ábyrgð. Fólkinu sem að nær ekki endum saman meðan að þau sjálf lifa í vellistingum. Fólkinu þarna er ásmyndur við sjáum þeir! Sendinefnd frá Eflingu hélt síðan til fundar við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra. Það var ágætt fundur, við komum okkar skilaboðum mjög skilmerkilega á framfæri, þar sem við lýstum þeirri óþolandi stöðu sem upp komin, þar sem að ríkissáttasemjari hefur sett af stað tilraun til að svipta okkar sjálfstæða samningsrétti. Forsætisráðherra fékk kaldar kveðjur þegar hún gekk út úr ráðherrabústaðinn. Ég hlusta það. Gott. Já. Þú þarft að gera það. Já, ég geri það yfirleitt þegar fólk kemur til mín. Er það? Já, ég geri það. Muna eftir okkur ekki bara að standa um aðsöngilega. Já, ég man eftir ykkur. Og taka afstöðu með okkur, ekki síður við erum að borga skattana hérna. Nei, ég að labba, þannig að hérna, ég sé ykkur. Gammast þig, Katrín. Þú áttir að vera sósíalisti. Já. Þú standa með fólkin í landinu. Tjöng! Samlegðar áhrif af samruna Íslandsbanka og Kviku yrðu töluverð og hagræðingar aðgerðir óhjákvæmilega, segir bankastjóri Íslandsbanka. Ýmis tækifæri séu þó fólkin í hugsanlegum samruna. Stjórn Íslandsbanka samþykkti í gær að hefja viðræður samruna við Kvikubanka. Samrunin myndi stækka efnahagsreikning Íslandsbanka 20% og viðskiptin færu fram með skiptum á hlutabréfum.
sko, allt sem á endanum skilar sér til heimilanna og til atvinnustarfseminnar í landinu með því að sem sagt aukin hagkvæmni í rekstrinum gefi kost á lægri kostnaðarhlutföllum og það að geta skila sér í betri viðskiptakjörum, það jákvætt, það jákvætt. Á móti kemur það með því að það hverfi eitt samkeppnisaðilinn á bankamarkaði eða fjármálamarkaði þá svona vegur það eins á móti. Bankastjóri Íslandsbanka segir að ýmis tækifæri séu fólgin í samrunanum, sérstaklega tryggingahlutanum eða TM sem dótturfélag Kviku. Hvað með samlegðar áhrifin á samrunanum? Hver svona gæti þau orðið? Þau gætu örugglega orðið töluverð þegar maður skoðar svona reksturinn í heild. En samt rétt að hafa í huga að þetta eru töluvert ólík fyrirtæki. Þannig að við þurfum bara að fara inn í þessa vinnu og sjá hvernig henni miðar. Hvaða starfsmannamál varði megi búast við uppsögnum? 1100 mann starfa hjá bönkunum tveimur, 700 hjá Íslandsbanka og tæplega 400 hjá Kviku. Auðvitað verður einhver hagræðing úr þessum rekstri en það bæði fyrirtækin eru náttúrulega með ákveðna starfsmannaveltu og við vonum að það sé hægt að gera það mest í gegnum það. Íslandsbanki kynnti í dag afkomu sína fyrir árið 2022. Bankinn skilaði 24,5 miljarða hagnaði á síðasta ári, samanborið við 23,7 miljarða árið 2021. Stóru viðskiptabankarnir þrír hafa allir birt afkomu sína fyrir síðasta ár. Arion hagnaðist 25,4 miljarða, borið saman við 28,6 árið 2021 og Landsbankinn 17 miljarða en 28,9 miljarða árið 2021. Samanlagt þetta 42,4 miljarða hagnaður. Kvika hefur ekki birt afkomu sína. Hvað því að það fyrir neytendur? Njóta þeir góðs á því? Það gerist nú alltaf óbeint því að það að skila góðum rekstri gefur okkur tækifæri á þeirri hliðinni þannig að það algjörlega grunnurinn að því að það sé hægt að koma á móts við viðskiptavinni að það sé góður rekstur í bankan. Maður sem greindist með MND-sjúkdóminn fyrir rúmu ári segir Akureyrarbæ hafa brugðist seint og illa við beiðnum heimaþjónustu eftir að heilsu hans tók að hraka. Formaður MND-félagsinn segir seinagangi í kerfinu ítrekað bitna á aðstandendum sjúklinga. Ólafur Tryggvi Hermannsson greindist með taugahrörnunarsjúkdóminn MND í upphafi árs 2022. Hann var sjómaður og stundaði hestamennsku af kappi en í dag hefur sjúkdómurinn tekið af honum nær alla hreyfigetu. Þórunn, eiginkona hans, hefur síðan nær alfarið umönnun hans og fengið fyrir það greitt frá þeirra sveitarfélagi Akureyrarbæ. Hann byrjaði að fá svona minkar mátt í fótum og hjátt fyrst var hann að hefði ágjört sér öllis. Það var í ágúst en svo í desember og þá var þetta orðið þannig að það var eitthvað svona hún búin átt okkur því þetta væri eitthvað meira. Eftir því sem sjúkdómseinkennin ágerðust þurfti Ólafur sífellt meiri aðstoð við athafnir daglegs lífs. Það var fljótt of mikið fyrir Þórunni eina og sóttu þau hjóninum NPA-samning hjá bænum. Því var synjað og var skýringin sögð vera að ekki fengist mótframlag frá ríkinu. Síðan segja þau mikla orku hafa farið í að skýra hvers vegna þau þurfi aukna aðstoð inn á heimilið. Já, það náttúrulega bara upp á ákveðinu marki sem að maður getur gert þetta einn og sjálfur. Maður verður náttúrulega bara játa það á ákveðinu tímapunkti að maður þarf að fá aðstoð. Og þegar maður fór að svona ganga eftir því að þetta bara hefur gengið allt of hægt af því að MND er þannig sjúkdómur að hann getur farið bara alveg fleigi ferð og þá bara ein vika fyrir okkur í bið getur verið bara mjög dýrkeypt. Formaður MND á Íslandi sem sjálfur hefur lifað með sjúkdómnum í 19 ár stekkir mörg dæmi þess að beiðnir að stóðleiki allt of lengi á borðum sveitarfélaga. Þá gera sveitarfélagin í raun aðstandan að þrælum sín. Þú horfir ekki á bankaðinn verslast upp og deyja á þeirra gera eitthvað í mál. Guðjón segir lögin skýr og fólk með MND eigi rétt á aðstoð til að lifa mannsæmandi lífi. Viðræður milli ríkis og sveitarfélaga getur þó tafið ferlið verulega. Þetta barátta og skipting á milli ríkis og sveitarfélaga. En það á ekki að koma niður á einstaklingunum sem á hraðri leið að deyja.
Sjómenn og útgerðarmenn skrifuðu undir 10 ára kjarasamningum miðnætti en sjómenn hafa verið án samnings í 9 af síðustu 12 árum. Nýja samningnum var fagnað með vöflum eins og tíðkast hjá ríkissáttasemjara. Valmundur Valmundsson, formaður sjómannasambandsins, segir að í þessum langa samningi sé uppsagnar ákvæði eftir 5 ár. Hækkanir sé á sömu nótum og samið hafi verið á almennum vinnumarkaði undanfarið. Einhver hissa og við segjum að fara að segja ykkur fréttir af vondu veðri. Suðvestanstormur gengur yfir landið í kvöld og annar á morgun. Óvissu stigi hefur verið lýst yfir á norðanverðu landinu. Kristín Hermannsdóttir viðurfræðingur, það verður slæmt veður nánast allt land. Já, það sleppur engin landshluti svona með vindinn. En fyrst og fremst verður hvasst norðan og norðvestanvert landið. Og ef við lítum hér á hvernig vind viðvaranirnar detta inn í kvöld, þá viðvaranir á hálendinu og norðan og norðvestanverðulandinu í kvöld, svo falla þær aftur út tíma og í fyrramálið koma inn gula viðvaranir og svo appisinu gular á norðvestur og vesturlandi og við Breiðafjörð eiginlega frá og með hádegi og alveg fram á kvöld. Og þetta gengur ekki niður almennilega fyrir seint annað kvöld? Nei, ekki fyrir seint annað kvöld eða aðra nótt og þá falla viðvaranirnar úr gildi og ef við skoðum hér kort sem gildi klukkan 2 á morgun þá eru viðvaranir allt land og sínu vest verður þetta á norðvestanverðu og norðanverðulandinu þar sem vindkviður gæti farið í og yfir 50 metr og sekundu við fjöll en meðalvindurinn spáð að vera 23-28. Já, góðan daginn. Það er best að halda að segja heima. Það er allan að vissar að vera ekki á miklum ferðalögum og milli landshluta á morgun. Það er fyrir þetta og sjálfsögðu nánar á eftir eins og venjulega. Algjör pattstaða komin upp í rannsókn á sprengingunni miklu í Beirút í Líbanon 2.5 ári eftir að hörmungarna dundu yfir. Uppgjöf, reiði og vonleysi ríkjandi á meðal Beirút búa sem höfðu vonast eftir breytingum. Yfir 200 létust þúsundir slösuðust og 300.000 mistu heimili sín í sprengingunni við höfnina í Beirút þann 4. ágúst 2020. Enn ekki ljóst hvað nákvæmlega gerðist þennan dag eða hver ber ábyrð á því. Nihna ahali dahaya. Nihna rahat uladna wa hunni qaadin hadin uladun wa mush aw mutharbin min al-adala lil-asaf. Adala, kul ba al-adala haqa al-haq li mfajjar marfa Beirut yitahasab mimma kan ikun bighad an-nazar min intima'u as-siyasi wal-hizb wat-ta'ifa. Algjör pattstaða komin upp í rannsókn málsins. Það kom flestum á óvart þegar Tarek Bitar, sérstakur saksóknari sem fer fyrir rannsókninni, lét í sér heyra undir lok síðasta mánaðar eftir að hafa legið undir feldi í meira en ár. Þá tilkynnti hann 8 nýjar ákærur og meðal þeirra sem hann vill ákæra ríkissaksóknari landsins. En það sem að svo gerist núna að ríkissaksóknari, hann sakar þennan sérstaka saksóknara sem að vinna rannsóknina að fara út fyrir valdsvið sitt og í rauninni sakar hann vanhæfi af því að hann vill ekki bera yfirheyrslu, sem sagt hann vill ekki koma til yfirheyrslu sjálfur. Yfirheyrslur áttu að hefjast í vikunni en ekkert verður af þeim í bili þar sem Bitar hefur frestað þeim óákveðin tíma. Bitar segir nauðsynlegt að geta treyst á samvinnu ríkissaksóknara til þess að halda rannsókninni áfram. Það sem við erum að sjá núna í rauninni bara valda elítan að verja sig og kerfið að verja sig enn eina ferðina. Tónninn í fólki, hann í rauninni bara uppgjöf, reiði og ákveði vonleysi þegar fólk hafði vonast til að með tilkomu þessa sérstaka ríkissaksóknara þá væri hægt að brjóta blað og þá gæti eitthvað breyst. Nánari fjallaðum ástandið í Líbanon í fréttaskýringaþættinum Heimskviðum ára og seitt á morgun. Neytendur geta fylgst með matvöruverði í stærstu verslunum landsins í gegnum nýja vefsíðu sem verður opnuð á næstu vikum. Vefsíðan liður í aðgjörðum ríkisstjórnarna til að auka aðhald á neytendamarkaðin. Samningur sérstaka matvörugátt var undirritaður í ráðherrabústaðnum í morgun og í beinu framhaldi verður unnið að því að koma gáttinni og laggirnar á netinu. Eins og landsmenn vita þá verðbólgan, hún há og við viljum veita aukið aðhald þannig að við séum ekki að fara að horfa fram á kostnaðaverðbólgu og að við sjáum ekki einhverja hækkanir sem kannski þyrftu ekki að vera. Til að byrja með verður hægt að fylgjast með þróun verðlags á 83 vörutegundum en þeim fjölgar með tímanum.
Þetta verður til dæmis mjólk, rjómi, ostur, egg, hveiti og kex. Þá verða til dæmis appelsínur, bananar og sveppir og kjöt og fiskur á borðið hakk, pilsur, kjúkling og ísuflögg. Þetta gott fyrir neytenduna, þeir munu geta valið í sínar vörukörfu og séð í hvaða verslun hagstast fyrir þá að versla sína dæmigerðu vörukörfu. Verslanir geta fylst jafnóðum með verðum til að geta valið að hafa samkeppnishæf verð sjálfir. Og greiningaraðilar geta þarna fylgst með. Matvörugáttin hluti af aðgerðum ríkisstjórnarinnar vegna kjarasamninga á almennum vinnumarkaði þar sem kveðið áum að aukið að halda á neytendamarkaði með bættum upplýsingum þróun verðlags. Mennta- og viðskiptamálaráðuneytið leggur 10 milljónir í verkefnið sem rannsóknarsetur verslunarinnar heldur utanum. Þá má búast við að hægt verði að fylgjast með öðru en matvöru þegar framlíða stundir. Ég hef trúið að þetta veiti aðhald. Já, ég held að þetta muni skipta miklu máli. Stuttmyndakeppnin Sexan var haldin í fyrsta sinn í ár. Hún partur af Viku 6 sem tileinkuð kynheilbrigði barna og ungmenna. Það voru nemendur í 7. bekk sem tóku þátt í keppninni og kom í hlut lögreglu að tilkynna sigurvegara. Nektamynd, tæling, slagsmál og samþyggi voru þemu keppninar í ár og komu alls 40 myndir inn í keppnina. Við erum komin hérna til þess að veita fyrstu verðlun. Í keppninni. Myndin sem bar sigur úr bítum kom frá nemendum í Selaskóla í Árbæ og fjallaði hún tælingu. Hæ, sagði allir eru að smakta. Ha? Já, einhver Bjarki. Á ég eftir tilbaka? Já, já, þetta er þetta. 40 ára gamall maður. Nei, allt hvað lítuna þýr. Bjuggusti við þessu? Nei, ekki alveg. En efni myndarinnar, tæling, hvernig fenguð þið þessa hugmynd? Ég held að bara nefnilega, við erum búin að horfa svo mikið, þú veist, svona vídeo og ég held að við bara vissum að þetta væri besta og bara léttast að horfa á okkar. Hvar tælinga yfir þessi stað? Það oftast bara inn á samfélagsmiðlum og eins og Snapchat og okkar. En þegar að börn fá svona skilaboð, hvernig bara best að bregðast við? Bara láta að vita strax. Ef þetta eitthvað skilaboð sem þú treystir ekki eða hefur eitthvað skrýtna tilfinningu fyrir að láta strax vita hvað í gangi. Sjáum við að þessum málum fari fjölgandi? Já, við höfum verið að sjá þessi málin, eða fá þessi málin til okkar og síminn svolítið erfiður. Við náttúrulega viljum kannski með þessu líka hvetja foreldra til að fylgjast með hvað börnin að gera í símanum. Tæknin farin á svo rosalega mikið hraða. Það auðvelt að vera að gera eitthvað sem maður kannski átta sig ekki alveg á, tala við eitthvað sem maður veit ekki hver og svo framvegis. Þannig að kannski fyrst og fremst líka bara hvetja foreldra til þess að sjá og fylgjast með börnum og hvað að gera í símanum. Er þetta fyrsta myndin sem þið gerir? Já. Og planið að gera fleiri myndir? Kannski í framtíðinni, já. Meira viku 6 í Kastljósi kvöldsins verður nefnilega skoðað hvernig foreldrar eiga að ræða við börnin kynlíf og svo verður rætt við keppinuna 2 sem að komnir eru í úrslit í Idol stjörnuleit en úrslitin ráðast í kvöld. Og við ætlum svo að heyra í Helgu Margréti Höskuldsdóttir sem að segja okkur helstu íþróttafréttir kvöldsins. Dregið var í áttalega úrslit meistaradeildar kvenna í knattspyrnu í dag, en Íslendingar leika með þremur liðum sem voru í pottinum, Wolfsburg, Bayern München og PSG. Irma Gunnarsdóttir, frjálsíþróttakona, bætti Íslandsmet sitt í þrístökki innanhús og heimsmeistaramóti í skíðaskotum við hélt áfram í dag þegar að keppt var í sprettgöngu kvenna. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu frétti kvöldsins, meira þarf að hafa fyrir hverri björgun nú en áður eftir jarðskjálftana í Tyrklandi, segir Íslendingur sem við björgunarstörf. Hátti rúmlega 23.000 hafa fundist látin þar og í Sýrlandi. Ráðherrar í ríkisstjórninni fengu kaldar kveðju frá Eflingarfólki sem mótmælti við ráðherrabústaðan í Tjarnargötu í morgun. Forsætisráðherra var sakaður að hafa svikið kjósendur. Bankastjóri Íslandsbanka býst við töluverðum samlegðar áhrifum af samruna við Kviku, þá yrðu hagræðingar aðgerðir óhjákvæmilegar. Stóru viðskiptabankarnir þrír högnuðust rúma 42 milljarða króna í fyrra. M&D-sjúklingar þurfa oft að bíða lengi eftir viðeigandi aðstoð á heimilin sínum, segir formaður M&D á Íslandi. Aðstandendur beri hittan og þungan af bíðin á meðan.
Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld en það kannski ekki alveg úr vegi að benda á hörku viðurregning getur betur að lokum Kastljósi. Þar takast á MR og Vestló skóla sem oft hafa unnið þessa keppni. Fréttatímanum lokið. Njótið helgarinnar og verið sæl.